Rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na na·simang sakantikon. Anga dal·de na·simangna Facebook page-o ba profile-o copyright man·gipa video-rangko maidake den·na nanga aro bano nika, uarangko dal·de anga na·simangna skiatgenmo. Hai, an·ching joljol video-ko betbet damgija joljol niangna ripengrang. तो चलिए शुरू करते हैं। Skanggipa nang·ni Facebook-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mande three line-ko sikdepbo. Three line sikdepani ja·mande scroll down ka·bo, scroll down ka·bo. Iano help and support-ko sikdepbo. Uni ja·mande support inbox-ko sikdepbo. Ia minggnio na·simangna video copyright man·gipako mingenmo. Iano tick mark green ong·e dongna nanggen. Iano maming video-ba show ka·na nangjawa. Iano na·simangni copyright man·gipa video-rangko nika aro iano den·e galna gitaba man·a ne ripengrang. Ma·sigijagiparangnasa ia video-kode tariatenga ripengrang ne, ma·sigiparangna ong·ja. Iarangon video-rang show ka·gen aro den·e galna gita man·gen. Ia minggniomo. Ianoba your alert ingipaba nikgen. Ianoba green tick mark ong·na nanggen ne ripengrang. Iano minggnion tick mark green ong·e dongna nanggen. Ianon video-rangba show ka·gen. Aro na·simangna anga da·o mesokatgen. Aro bano bano maidakgipao nika show ka·a. Da·o joljol aro mesokanggenmo ripengrang. Ianoba nikgen. Neming ka·ma scroll down ka·bo. Scroll down ka·emingna iano tools-ko sikdepbo. Tools sikdepani ja·mande aro scroll down ka·bo. Scroll down ka·ani ja·mano ia profile recommendation ingipako nikgen ne ripengrang. Ianoba nang·ni video show ka·gen. Iano show ka·gen ne ripengrang iano. Iano show ka·gen. Nang·ni video copyright man·a ong·ode, maiba dakgiparang donga ong·ode, iano show ka·gen ne ripengrang. Ianikoba den·e galna gita man·a. Anga da·alo na·simangna den·e galna gita man·jawa, maina ong·dang video maming copyright maming dongja. Anigimin ianoba active ong·e dongna nanga. Ia minggittamo active ong·e dongna nanga. Aro ino green tick mark ong·e dongna nanga mo ripengrang uno. हम मालूम है, तेरे बाप को मत सिखा। Gital gital profile Facebook page kuligiparang bang·a, uarangnasa ia video-rangkode tariatenga. Jerangan ma·sikujachim, mamingkon uikujachim, uarang ia video-rangko nie skina gita, ma·sina gita, uina gitasa ia video-ko anga tariatenga ne ripengrang. Ma·sigiparangna, uigiparangna anga ia video-ko tariatja. Jedakode anggita nang·gita ma·sigijagiparangba ia video-ko nie अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Video-rangni copyright man·giparangko den·e galna gita man·gen. Pilakkon mitel ia video-ko niani.